Hnub no tsa tshoob sawv kev no na, ib tug tub yuav poj niam tsa tshoob sawv kev mloog txiv tus me koob thiab nws me koob nkawd hais zaj tshoob na. Kuv niam kuv txiv Hmoob txwv vam li laug tos ub, nws mam li nkaus li hlob niam nkaus kaub, cov li nkaus rau lam tub si zaug wb tes mus quav tes, wb li tau wb niam nkaus kaub, yeej cuav nyab li yeej cuav niam nkaus kaub, nkaus kaub yeej cuav nkaus nyab nkaus los txog li ntua kuv niam kuv txiv Hmoob pom li yawg tus tos no, qab mus npawg cov qaib kom thov kom kuv niam kuv txiv, niam hlob kuv txiv ntxawm, kev neeg kev tsav ua Has tas li lub saib no, Ob tug no yog txiv tuam me koob thiab lwm me koob na no. Tom no tsuas yog tus cawv xwb na. Nraug vauv yog tus hnav tsho dub dub ntawd na, phij laj yog tus hnav tsho xiav xim, xim os ntawm no. Ua cas peb tes peb tes mas, nrawv nraug nrawv nraug xwb. Me liam. Ua cov liam los. Tuab ntws thiab yog. Tuab ntws. Nraug vauv ne. Tuab ntws tuab ntws xwb ntag. Txhob sawv li. Tuab ntws tuab ntws. Tuab ntws tuab ntws xwb. Tuab ntws xwb. Tuab ntws xwb. Dab lawm maj ces yam dab lawm. Ua kom qhov siab me ntsis. Peb pem. Tsis muaj chaw los kuv hauv tsev no xwb. Kuv kev rau koj siab siab los twb tsis muaj neeg rau. Kuv sab tom no, kuv kev siab. Sab tom no. Xib tus me koob na tus no na. Hais no lawm, lub paus tseem khuam lawm tsis tau pub nej tuav no ne. Nej thaum twg lawv hais tias tus lawm no ces mam tus na. Li ntawd xwb ua tsaug na, yog leej twg saib kuv tshooj li channel los thov subscribe tus tag kuv tshooj channel thiab kuv tso tej yam tshiab tshiab no thiaj li pom na. Ua tsaug ntau, ua tsaug rau sawv daws.